Абзиара шәымаз, аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иара убас ишәзеинтересуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәеи. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит аполитика, аналитика, аиԥыларақәа, ашәарҭадара азҵаарақәа, хҭысла иҭәыз амчыбжь ахҳәаа. Ишԥаанкылатәу амҩатә машәырқәа, ахараԥса ҿыцқәа иалдыршома аҭагылазаашьа аиӷьтәра? Уи иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Сурам Ашьхаруа. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳдырраҭараҿы, ииашәымган. Ирацәоуп амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Аполитика, ашәарҭадара, аиԥыларақәа, иалаҳкааит урҭ рҟынтә ихадараз. Асоциалтә бгаԥсеи аџьахьчареи рфонд аусзуҩцәа иаҳхысыз ашықәс азы ирыдыз ахыдҵақәа 120% рыла инарыгӡеит. Ари иабзоурахеит 2023 шықәса рзы аус зуа, иара убасгьы изымуа анацәа зныкгьы ацхыраагӡа рзацҵара. Иара убасгьы ахәыҷы шықәсыки бжаки ихыҵаанӡа аҳәынҭқарра аҟынтә 7000 мааҭ аԥаратә цхыраагӡа иҭара. Аус зуа изыҳәан анкьа иаҳшәозҭгьы 15 000, уажәы ашәара ҳалагоит 22 000 мааҭ. Аус зымуа рзыҳәан 10 100 мааҭ ҳшәозҭгьы, ашықәс ҿыц иналага нахыс иаҳшәоит 17 000 мааҭ. Уҩыза алшарақәа иаҳауеит, избан акәзар, ари ашықәс иналагӡан афонд ибзианы аус ауеит, уи ҳадҵа наҳагӡеит. Уи адагьы ҳаԥхьаҟа иааиуа абри ашықәс ҿыц ҳазҭалаз 23 шықәса рзыҳәан ҳгәы иҭоуп иаҳагьы иацларц. Аҩаша ажьырныҳәамза 24 рзы имҩаԥысит атәыла ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыра рхаҭарнакцәеи, адепутатцәеи, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәеи злахәыз инеиҵыху аилатәара. Уаҟа ирылацәажәан иаҳхысыз 22 шықәсазы ҳреспублика аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи. Ашықәс аихшьаала азун. Иҟан уҩыза адаҟьақәа ҳгәы ишьҭызхуаз, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа. Иахьа ус ҳусура зызку убри ауп, имҩасыз ашықәс алҵшәақәа аихшьаала аҟаҵара, ҳаԥхьа ишьҭоу сынтәа апроблемақәа рылацәажәара, убри аамышьҭахьы ҳазқәыло амҩа, приоритет мҩа, аекономика аганахьала, асоциалтә политика аганахьала. Ажьырныҳәамза 25 рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аҳәынҭқарратә зинтә политиказы аилак инарҭбааз аилацәажәара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада апарламент аҿы ихаҭарнак Анри Барцыц, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба, апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа. Аилацәажәараҿы ирыхәаԥшын административтә зинеилагарақәа рзы азакәанқәа рпроектқәа. Хадаратәла иазааҭгылан амҩа-транспорт машәырқәа рырмаҷразы иӡбатәу азҵаарақәа. Иҟаҵан еиуеиԥшымыз ажәалагалақәа. Иаҳҭахӡам иахьа ижәны амашьына ҳақәтәаны аԥсҟы ныҟәа ҳгозар ҳашцо, ауаа ҳрысны ахәыҷқәа ныда инҳажьуеит, абыда инҳажьуеит, рҭаацәа, рыуацәа, рҭахцәа, зегьы-зегьы еибаҭаху ҳауп Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа, аха сара сгәаанагарала, абри 58 000 ҳара иаҳцәыӡыз ауааи еибакапануа иҟаӡам, иагьзеибакапанӡом. Убри аҟынтә сара сганахьала ҩаԥхьагьы исҳәон, еиҳагьы еиҳаны иҟаҵатәуп ҳәа, ус акәын са сшазнеиуаз. Аха 58 000 мааҭ, уигьы зынӡа имаҷӡам, насгьы шықәсык бжакы ауаҩы аԥсҟы лныҟәигартә еиԥш, нас ақьаад иахәҭоу имырхуазар, уигь даараӡа ауаҩы изыҳәан иуадаҩуп, ауаҩԥсы изыҳәан. Нас са сазааҭгылар сҭахуп, ауаҩы амашьына бзиа иақәтәои, амашьына цәгьа иақәтәоу. Сара сзыҳәан, гәык-ԥсыкала ишәасҳәоит, еиԥшуп. Амашьына бзиа иақәтәоу пату шиқәысҵо еиԥш, абри амашьына хәыҷык сахьа цәгьазаргьы иақәтәоу пату шиқәысҵо, са сзыҟазаашьа дара рзыҳәан еиԥшуп. Убри аҟынтә азакәангьы еиԥшызароуп, еилых ҳамамзароуп. Ари амчыбжь азы аԥыза-министр Александр Анқәаб ҩаԥхьа аилатәара мҩаԥигеит ааигәа анхарҭа ҭыԥ азы Аҟәа имҩаԥысыз амитинг иалахәыз рхаҭарнакцәа адыԥхьаланы. Уи иалахәын иара убас Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аршба, адепутатцәа Рашид Аиба, Асҭамыр Герхелиа, Инар Гыцба, Беслан Ҳалуашь, асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә адемографиатә политикеи рзы аминистрра ахаҭарнак Ромео Черкезиа, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба. Аиԥылараҿы Александр Анқәаб иҳәеит анхарҭа зҵаара ӡбашьас иаманы иибо, еиҳараӡак аҳәынҭқарратә программа «Анхарҭа 2023-2025» ала анхарҭа иазыԥшу 413-ҩык шыҟоу, урҭ рхыԥхьаӡараҿы аинвалидра актәи агәыԥ змоу, ихәыҷы аахыс иинвалидцәоу, аҭаацәа зыҩнаҭаҿы ахәыҷқәа аинвалидцәа ыҟоу, аиҭымцәа, аибашьраан иҭахаз рҭаацәарақәа зыҩнаҭаҿы хҩык инареиҳаны ахшара зааӡо. Асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиарахьчареи адемографиеи рзы Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы Рашид Аиба иазгәалҭеит аилакша зыхиоу анхарҭа ҭыԥ зҭаху зегьы хаҭа-хаҭала рыҭҵаара, ари апроблема ииашан аӡбаразы. Адепутат Асҭамыр Герхелиа иҳәеит ацхыраара шыҟало Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы анхарҭа ҭыԥ зҭаххо рзы. Иазгәаҭатәуп аԥшьгаратә гәыԥқәа рахьтә ишыҟоу Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы анхарҭа ҭыԥ аиуразы агәаҳәара змоу. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гал араионтә хәышәтәырҭа даҭааит ажьырныҳәа мза 26 рзы. Аҳақьым хада Асҭамыр Гамгиа русура далацәажәеит, аминистр ахәышәтәырҭа алабораториеи ахәыҷтәы ҟәшеи рҿы ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа гәеиҭеит. Анаҩс Едуард Быҭәба ахәышәтәырҭа напхгара злахәыз аизара мҩаԥигеит. Еиликаауан иарбан цхыраароу ирҭаху русураҿы. Аиҳараӡакгьы аҳақьымцәа ирҳәон араион аҿы ишыҟоу аҭаацәарақәа зсоциалтә ҭагылазаашьа хьысҳау. Ахәышәтәырҭаҿы ирымоу ала ацхыраара шрырҭогьы, иҟоуп ирзымхо ахәшәқәа. Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит ари аҩыза апроблема егьырҭ араионқәа рҿгьы ишыҟоу. Азҵаара аӡбаразы араионқәа рхадацәа драцәажәарц игәы ишҭоу. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дырԥылеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аршба, Ашот Минасиан, Фазлы Биаҩӡба, апарламенттә хеилакқәа рнапхгаҩцәа ажьырныҳәа мза 27 рзы. Аиԥыларахь инаԥхьан аԥыза-министр Александр Анқәаб, ихаҭыԥуаа Беслан Џьапуа, Кристина Озган, Владимир Делба, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аиԥылараҿы иазааҭгылан азинхьчаратә система иаҵанакуа закәанқәак излауала иаарласны рыдкылара алыршара, иара убас атәыла аинвестициақәа радыԥхьалара аус ашәарҭадара азаԥҵара. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ҳазҭоу амзызтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа иахыршьалеит ажьырныҳәа мза 27 рзы. Уи мҩаԥысуан арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы, аинрал-леитенант Владимир Савченко ихантәаҩрала. Аизара иалахәын аминистр ихаҭыԥуаа, иара убасгьы арратә усбарҭақәа реиҳабацәа, архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа. Ажәахәқәа рыла иқәгылоз ирҳәеит ажьырныҳәа мзазы ирзырбаз арратә ҵақәа шынарыгӡаз атәы. Амҩатә статистика. Ацифрақәа угәы карыжьуеит. Ашәаџьҳәара адаҟьа уҭалар, аҿар рпатреҭқәа анубо, угәы ҭӡыӡаауеит. Абриаҟара ауааԥсыра зҭахои амҩақәа рҿы? Избан? Изхарада? Иҟаҵатәузеи аҭагылазаашьа аиӷьтәразы? Урҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара лҽазылшәеит сколлега Асида Малиаԥҳа. Амашьына ақәтәара аԥсҟакра ҳазҭагылоу аамҭазы аҽарбара иадҳәалам. Машьынада иуадаҩуп, ирацәоуп ҽнакала иҟаҵатәу аусқәа. Даара уарманшәалоит, иҳәоит Баҭал Гогиа. Арԥыс аԥсҟы икуижьҭеи 7 шықәса инареиҳауп. Амала, амашьына ҳанақәтәоз иагәасҭеит ашәарҭадаратә маҟа ахьимӷеимҵаз. Аԥхьа инаргыланы, егьаџьара саангылоит, агород сахьалоу, нас сҭыҵуеит, ара сҭалоит, хәыҷык исзыманшәалаӡам уи актәи. Насгьы знык, иахьӡаҳҵап, амашәыр сақәшәахьеит. Сшаауаз, спокрышка ԥжәан, смашьына аҭыҩра иҭаҳаит. Усҟан сара ашьҭахь сагеит, сманшәалахеит даара. Егьыс ремень сымӷазгьы, хәыҷык иаҳа нас ҟәаҟәарак саур ауан. Ахәыҷы дсымоуп, уи нас иақәнаго акресло ҳамоуп, данҭаҳартәалак, иара аременьқәагьы амоуп ишақәнаго. Насгьы нас ашьшьыҳәа аныҟәараз салагеижьҭеи акыр ҵуеит. Џьоук амаҟа ахьрымӷамыз ҭагылазаашьак аан ирыхәазар, егьырҭ рзы ицхыраагӡахар алшон. Ишакәзаалакгьы, ашәарҭадара амаҟа амашьына иҭатәоу зегь рзеиԥшу ахыхьчара иацхраауа маругоуп. Баҭал иҳәоит ашәарҭадаратә маҟа ахархәаразы ишаҭаху ашьцылара, насгьы ишухәо агәрагара. Баҭал ихаҭа хынтә амҩатә машәыр дақәшәахьеит. Еиҳарак урҭ зыдҳәалаз дзықәтәаз амашьына атехникатә ҭагылазаашьоуп. Убри аан аӡәгьы ааха имоуит, уи насыԥны иԥхьаӡоит. Баҭал Гогиа Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы арҵаҩыс аус иуеит. Иазгәеиҭоит уаҟа лассы-лассы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа иаарту аурокқәа шымҩаԥыргало. Ахәыҷқәа иреилдыркаауеит амҩатә ԥҟарақәа зеиԥшроу рықәныҟәара хымԥадатәны изыҟоу. Сара сахәаԥшуан, сагьаԥхьон абри асовет мчра аамҭа анаҟаз, иара ахәыҷқәагьы, иара амҩахь иааганы иддырбон, иаҳа иацклаԥшны иазнеиуан ахәыҷқәа рызнагашьа. Убри ҩыза апрактика алаҳархәыр, иаҳа алҵшәа иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит, насгьы ахәыҷқәа лабҿаба ианырбо иаҳа ирыдыркылоит. Ҳазегьы иаҳдыруа усуп, асоциальный сетьқәоуп, атрендқәоуп, уа егьа хкы иахәаԥшуеит, абри шааиц саргьы иҟасҵарц сҭахуп ҳәа иазнеиуеит. Ус иазхәыцны иазнеиуа аскорость шьҭырхуеит, иаԥсам усуп аԥхьа инаргыланы. Насгьы иара иинтересу видеок ҭихуеит ҳәа иантәала, амашәыр ӷәӷәақәа алҵыр ауеит, иахьалҵхқәагьы нас иаҳдыруа усқәоуп, егьараан иҟалахьеит. Аԥсны амҩақәа рҿы иҟоу, иаартны иуҳәозар, ишәарҭоу аҭагылазаашьа иҳаҩсыз ашықәсазы еиҳа аҽарӷәӷәеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаарго арбагақәа рыла, ҵыԥх аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа 88 000 протокол ылырҩааит, урҭ рахьтә 6700 протокол инарзынаԥшуа аԥсҟы зку, ижәны иҟаз ма анаркотикатә маҭәашьар зыдкыланы иҟаз аныҟәцаҩцәа роуп. Ажәакала, астатистика угәы шьҭызхуа акәны иҟам. 55-й, 90, 555-й. Рауль Ҳагба аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп. Иара 13 шықәса инарзынаԥшуа амилициаҿы аус иуеит, ибзианы идыруеит ҳамҩақәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Убри аан ҳтәыла ауааԥсыра рҟазшьа уи иҵегьы иаруадаҩуеит, иҳәоит иара. Каждый по-разному относится. С кем-то очень тяжело, с кем-то легко. Но легко в нашей работе быть не может, потому что это мы людей штрафуем, мы их, можно, кто-то скажет, что мы их наказываем, они так понимают, то, что мы их наказываем. Ну, в первую очередь мы хотим их сберечь, спасти. Бывают у нас случаи, то, что мы останавливаем, даже, ну, довозим до дому. Бывает, даже с детьми когда ездят, мы сами сотрудников сажаем и довозим до дому. Сколько бы, ну, как бы нам это тяжело не приходилось, но всё равно и некоторые водители даже, ну, пытаются, а кто-то оскорбляется, кто-то обижается, кому-то это не нравится. Ну, опять так же, это же безопасность. Некоторые говорят: «Я с Сухума доехал до Пицунды, до дому не доеду». Ну, как так? Мы остановили в Гудаутах, до дому должны довезти, до Пицунды. Либо до Гагры. Это наша обязанность. Либо машину поставить, либо трезвого водителя посадить. Еилкаауп зегьы еилых ҟамҵакәа азакәан иақәныҟәар шақәнаго. Уи анаҩсгьы ауаҩы ихаҭа аилкаара имазароуп. Адыргақәа рдырра, аԥҟарақәа рықәныҟәара, амҩаҿы егьырҭ амашьына рныҟәцаҩцәа рахь аилкаареи ачҳареи раарԥшра хымԥадатәны иҟоуп аԥсҟы зку рзы. Аха ишаҳбо еиԥш, апрактикаҿы уи аларҵәара ус имариам. Досу ихаҿы иааигароуп амҩатә ԥҟарақәа рықәымныҟәара амашәыр шахылҿиаауа, асоциалтә ҳақәа ҳнарҭалар, есҽны амҩатә транспорт машәырқәа ирхылҿиаауа арыцҳарақәа ирызку ажәабжьқәа ҳрыԥхьоит. Иара уи адагьы имаҷу ажәлар ҳзы уи рыцҳара духеит. Бадра Есиава, аинформациатә маҵзура «Спутник» акорреспондент, фышықәса неиԥынкыланы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аинформациа ахархәарала, астатистика ҳасабала ахҳәаа еиқәиршәоит. Ибзиаӡаны идыруеит арҭ ашықәсқәа рыҩнуҵаҟатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иазгәеиҭоит уи еиҳагьы агәҽанызаара шинаҭоз, аха ус шакәугьы, иԥышәа дақәгәыӷратә дшыҟазгьы, иара ихаҭа амҩаҿы амашәыр дақәшәеит. Уи шыҟалаз атәы иҩымҭақәа руак аҿы дагьазааҭгылеит. Роснефть азаправкаҿы унаӡаанӡа знак ыҟоуп, Перегонская. Снаӡаанӡа избон, ашәха амҩа аҿыҵәҟьа игылаӡамызт, хәыҷык арыӷьарахь игылан. Ну, сыгәхьаа сымгӡеит, уа игылоуп, еибасԥырхаго ҳәа. Сымццакыкәа сцон. Аҭел абжьы ган, аҭел аашьҭысхын, сахьынӡахәаԥшуаз, 5-ҟа секундкгьы мҵӡеит, бжьык геит. Саангылт, амашьына ашьҭахь ажә иантәалоуп. Амашьына слахәаԥшзар, иԥыххаа аԥхьа аган зегьы ԥыххаа иҟан. Ажә аԥсы ҭоу иҭамугьы гәасҭап ҳәа аԥхьа саннеи, иҩагыланы ицеит. Нас уи хәыҷык сгәы иахәеит, ихысымшьыз. Ақалақь иазааигәоу амҩақәа рҿы арахә ма егьырҭ аԥстәқәа рыҟазаара азҵаара изныкымкәа ишьҭыхын, зны иӡбан урҭ зтәу ишрымаху азы ргәы рҽанҵара, анаҩс абгаԥса рықәҵаразы. Аха уи зегьы алҵшәа аанамырԥшит азы, арахә амҩахь ицәырҵыр шалшо атәы зҳәо адыргақәа рықәыргыларазы ҷыдала иазнеит. Амашьына сааҭк ахь 60 километр ицозар, еилкаауп уи секундак ала 3 метрак ишнеиуа. Уи имариоу аҳасаб еиҭах иуеилнаркаауеит амҩа секундак улаԥш ахугар, зҽызыԥсахыз аҭагылазаашьа ишақәнаго еиԥш ахымҩаԥгашьа уахьымӡар шалшо. Арахә ақыҭаҿы иҟазароуп. Умашьына ԥуҽызаргьы уи егьаурым, иҟауҵап, аха иаҳдыруеит ауаа анҭахо, гәырҩа дууп, убри проблемас исыԥхьаӡоит. ГАИ-гьы рхатә ус рымоуп, арахә иҩу иашьҭало, уигьы иашаӡам са сгәаанагарала, избан акәзар уи арахә аусутә рацәаны ирымоуп. Уи иашьҭалаша арахә иҟаҵатәуп, ақалақь ахь имнеиуа, амҩа ианымгыло, ианымтәало. Амҩаду ақалақьқәа жәпакы ирылсуеит, уи иаанаго амҩа еихызцәар зылшо рацәаҩуп. Аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Рауль Ҳагба излеиҳәо ала, уи аҭагылазаашьа амҩатә машәырқәа зыхҟьо афакторқәа ируакуп. Иазгәеиҭоит, аԥсҟы зку, дыԥҳәысу дхаҵоу еилыхра ҟаҵатәӡам, ирымоу аҭакԥхықәра еиҟароуп ҳәа. Аха уи аҭакԥхықәра рыцеиҩыршароуп амашьынаныҟәцаҩцәа ԥырхага рыҭаны иахьақәнагам амҩа еихызҵәо ашьаҟауаагьы. Транспорт может не успеть остановиться, и могут быть последствия неприятные ни для водителя, ни для пешехода. Несоблюдение скоростного режима, управление в состоянии опьянения, выезд на встречную полосу, несоблюдение норм дорожной разметки. Два-три основных фактора есть, которые вот сегодня основную роль играют в создании дорожно-транспортных происшествий, аварийных ситуаций. Астатистика излаҳнарбо ала, амҩақәа рҿы иҟало амашәырқәеи урҭ ирхылҿиаауа арыцҳарақәеи реиҳарак ижәны ма анаркотикатә маҭәашьар рыдкыланы аԥсҟы зку ирхараноуп ишыҟало. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба урҭ рганахьала иҟоу аасҭа акырынтә еиҳаны ахараԥса ашьҭыхразы иҟаиҵаз ажәалагала Жәлар Реизара адепутатцәа аус адырулоит. Иалшоит 12 000 мааҭ рҟнытә 50 мааҭ рҟынӡа ихагалахар. Анаркотикатә маҭәашьарқәа зыдкыланы аԥсҟы зкыз рҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩхоит. Ахараԥса анаҩсан иалшоит аԥсҟакра азин шрымоу зырҵабыргуа аршаҳаҭга рымаххар, архынҳәразы азин рымаӡамкәа. Арҭ аԥсахрақәа ацәажәарақәа маҷымкәа ирхылҿиааит ауаажәларра рыбжьара, аха, ишырҳәо еиԥш, маҷ-маҷуп аиҭакра дуқәагьы шыҟало. Издыруада, ахараԥсақәа реиԥш ахдыррагьы алҵшәа бзиақәа аадырԥшыр. Асида Малиаԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аԥсны амҩадуқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵатәу даҽазныкгьы иалацәажәоит ашәахьа ицо адырраҭара «Аргамаҿгьы». Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз, зымаха-зышьаха змыхәо аҩбатәи ргәыԥ иаҵанакуаз Сурам Грышьа-иԥа Ашьхаруа. Сурам Ашьхаруа аибашьра актәи амш инаркны зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз еибашьҩын, далан Мрагыларатәи афронт аҩбатәи арота, ахәбатәи абаталион иаҵанакуаз агәыԥ «Удав». Еибашьратә нысымҩа ицанысуаз иҩызцәа изларгәаладыршәо ала, Сурам Ашьхаруа аибашьра ааилгаанӡа мышкы иадамзаргьы иҩызцәа дрыгымхеит, игәыԥ даланы дрылахәын Мрагыларатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ажәыларақәа зегьы. Шәарак злаз еибашьҩымызт, абаагәар еиԥш уи иқәгәыӷыртә дыҟан рҳәоит дара. Аибашьра анеилга ашьҭахьгьы Сурам Ашьхаруа дрылахәын Гал араион арыцқьарақәа. Аибашьҩы иԥсадгьыл иақәиҵеит игәабзиарагьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ӷәӷәала дычмазаҩхеит. Ицеибашьуаз иҩызцәа, хаҭала дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿ даанхоит наунагӡа Сурам Ашьхаруа. Абри ауп иахьазы. Иааиуа амчыбжь ахҭыс хадақәа ҳрылацәажәоит еснагь еиԥш амҽыша ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Абзиараз.